إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. O da Allah subhanahu wa ta'ala, o da Allah tiga. O salla nabi ɲimme maxa Muhammad, Allah ganna jakkina kisiye ɲaŋa da a di dunkonu, a di sahibana do sere be gana sukkedi kille ma kalle. O jokkini do o tafsirinŋa sunxason noxonŋa, lenke wa gille tafsiru Suratil Hashr. Suratul Hashr tafsiri fay ke ɲa joppana. Suratul Hashr, Suratul Hashri a ken ŋa madaniya. Tuwano ŋa tafsir gumunti Madina ke ɲani. O da fonko kebe o gara ko Suratul Mujadala. A joŋa ronga nanti ganati sorandangani madaniya aw makkiya. Nanti ganati sorandi Makkanke ma Madinanke, i ganati hube Makkanke, a wureni farenŋa gaɲi Makka a billa ga dagana Madina. Sino ku 13 noxonŋa. I ganati hube dangani madaniya, a wureni a ferego halle nan daga Madina. Kembe sino ku 10 ma sino ku 11 joŋarun ŋa gara kebe ɲano. Hubenu ga yanqanu ŋa i nati madaniya, Madinanke. Bismillah. Ti Allah toxonŋa demandi murano ganoyi, a do xeeri murano ganoyi. O do tafsiri ke, o da joppa ti Allah toxo ke. Ar-Rahman. Allah be a maxan kutuntengani ti finna yuruwente. Finna yi xoore, finna yuruwante. A ga kiɲene tage honu mumancu. Ar-Rahim. Allah be gani finne xerexerenten dunke. A maxan kutuntengan ti finne xerexerente. A ga finne ke kiɲandini sere be, yemme be a gana linga da bakka gelli tage honu. Qawluhu ta'ala, Allah kallanken cefenŋa, Allah tunka wurginte. Yardo billa garno kenŋa hina, tafsir gumunga hube konno suratu Al-Hashri yanqayen cababu, ona jontanko. Muhammad ibn Ishaq, a di menu xawara sira gumu. I wa konno, a wa gelle Muhammad ibn Ishaq, a ra ko fi sira, a ra ko i siran kitaben di, soro ku be no garni xibaren xara ke sora ni, faren ga di gengeni kahuma me moxo be, i nati sora ke yanqati ken cababuwa. Ken ɲa gani nanti Allah farenŋa sallallahu alayhi wa sallam, xo Bun Kasirin xa ga konna moxo be, farenŋa giri Makka ga kiɲe Madina, a do Alyahudiyanun da Lahi dunya kini me, a wa gelli kunŋa Bani Nadir. Ken ɲa ni ke sora be o ga di ga tina dangani Suratul Hashr, i wa tina dangani xadi Suratu Bani Nadir. Nanti farenŋa kiɲen no ŋani, a di Lahi dalle maxo nanti i nti gajaŋa, i maxi gaja. Ku Bani Nadirin ko, Alyahudiyanu groupe yogo ani, i kun xusa Lahidu ke i da gurja, i da annabi, i da jamba. Ken ɲa ni Muhammad ibn Ishaq ken ga konno i sira ke di nanti, faren giri a di gaja, a di genge, nanta a di bogandi kanunŋa, A ken da sababu ɲa nanti Amr ibn Umayya Damiri, Amr ibn Umayya Damiri, ke kundi misilimo ɲogono ni, ken ɲa nda soro filli kari kafirnu. Xa soro ku filli, lahidu ɲa ɲi di naxa, kunna gelli Bani Amir qabila ɲa. Bani Nadirinkon ŋa, a ɲi i kun xa do Bani Amir qabila kebe ga ra ku soro hilli kari di, kun kafirnu hilli be ga di kari baka qabila kebe, a ɲi Bani Nadir ku Alyahudiyanu be o farni xibaren ko, a ɲi me naxa lahidu ɲa do nan na me kunan dalle maxu nan kuna me da o na me toxono o nta gajaŋa. Alla faren ŋa bogu i ta da kata Bani Nadirinko ku, nan daga demanden muriya i ni dema yugu ku filli diyantu ganden xibare. Xa ga daga demanden muriya, a diga ken digamen ŋa ta, i ta dangani i ti an ga ri demande kebe muru moga dan dema Qasimu haba. O nan demana. Xa non do non ŋa boy ga da wara Annabi ga ri demande ke muriya ga li hala be di kun maxa i ra wa moni kenai. I yogonun xosati i yogonun da. I ti ke yigo go maxa moxo kebe lenki xa nta xa kitta alihala su di xo lenki moxo. Kolla wayi an ga katta segene tagaye kebe a ga taxuna wure, an nan ceke tagaye ke kamma, an na ho wara kamma tan hube ga xo gide, an no tumanday. I da sere go ko i di ken ti, a ti kero ken dabarni. Xibaren xosari katta Alla faren ŋa nan giri kammu ŋa nanti ku soro kundu i jambe, i dan karinde ɲimmiyani. I ya nanda no ŋa faren xosa giri a tolongo Madina. A giri bakki ku ŋa ga tolongo Madina, a wucci a tarde honne, sahibanun da kese kita, nanti an giro ya kilu yimme ma ɲoyi, xa an ŋucci ken ɲa no ga dan kese kita, faren xosa moxo ke koni da nanti Bani Nadir xabilan ŋa i jambe, i hammin taxu tin karinden ŋa. Digame do ndari na konno ken ɲa sababu, nanti Annabi ga giri, a ti, Annabi xusa a koni da, a ti ken da ga kundu ɲa yi, i din taxa me taxalle maxuni na hayi na i taxura ke wara. Bani Nadir xabila i na no ŋara. I ti ken noxondi munafiqinu ɲimmanke, a ga Abdullah ibn Ubay ibn Sulul, ken xa da hare ŋara katta Bani Nadirinko kuyi. A ti xa maxa kanu, xa sabati xa dingiran ŋa. Xa da xa du kaba. O ku kundu moga ɲa kahina xay. O nta xa toxono. Sere gi sago ɲana xay. Gelli Muhammadu ga na xa gaja su, o kappa xayya, o su na gaja. A ga na xa bogandi su, o xa bakka kahina xayya. Xa xa maxa bogu, a ga ti xa bogu. Idan, Alyahudiyanu ku, i xa xusa marseti, nafiqinu ku da ke digame. A da ɲi lahidun, i da lahidun kini Alla faren ŋa na, i da nan gema already. Nanti wa bakka. Xa ke nafiqi, a ga da ke digam dambe koni dangani bane ni jambatay. I xusa marseti ken ɲa. I wakkile, i toxo taxono no ŋa ni ti kun ta xa bakka. Ken bire faren di sahibanun giri, nan daga kattiya, ni genge, Alla kallanken da gajallen xore wariya. A da gajallen xore wariya. Xo Alla ga no o su kisino tanga a me gajallen maga. Ɲiɲe ke kamma lenki mislimon dangani ti jarabinde. Alla kafirnun dangani ti xoxi kutiye a do kanundinde. Ken ɲa ga ni watte ke. Xa ken cu kamma Alla ga na ɲiɲe ke labandi bakkay na seren cu kisi bakkay. Ken ɲa ni qawluhu ta'ala, Alla kallanken cefen ŋa Alla tun ka wurginte Alla ti, "Sabbaha lillahi ma." Ho ho da subhanallahin ko Alla da. Sabbaha lillah ma. Ho ho dambe. A da subhanallahin konnen ɲa Alla da, subhanallahin konnen ɲi bi mana nazzahahu. Wa nazzahahu wa qaddasah. A da Alla senondi na labandi bima la yaliqu bih. Ho ho ga nta gemmeti Alla yi, ken da ke labandi bakka Alla. Kebe ga kammundi, a do kebe ga ɲiɲendi. Wa huwa al-aziz, Alla ni tunkanindana, al-hakim, a ya ni tunka tuwana, a ya ni gemundindana. Ke sabbaha lillah, tuwana nati bi mana ay salla lillahi wa sajada lahu. Ma fi samawat, kullu ma fi samawati wa kullu ma fil ardi min khalqihi. Tuwana nati ko ho ho a ga kammundi, a ga ɲiɲendi, a su salli Alla da. A su sujudi Alla da. O jontan daga moxo ɲani. Me bi yogo kay fina na ke tirindindi nanti yaxe ŋa kafirinu ŋa kun masalle la de ma sujida da. Xa i taga yo be no Alla kallanken ga de ariya. Na kenya bi mana bo ho ga di duna di manna ɲa Alla dangane abdan kome. Ma dunge kamma ma walla na ɲa dangane abdan kome qaharan. Horse kamma. Awa gelli awa isira hunuku. Kiye ga na bogo, mumini, misilime, a do kafiri, a lanta tini i ga kawadu, i ga murti moxo moxo, Alla ga da tagaw ɲa moxo kebe, i ke sira hunta telle tiyera, telle tiyere, a bakka kunda, a rono kunduwa. Xa ke su kammata, o ga killi je kebe kamma, o kunda ga do kenŋa. Ke ɲa ga ni sabbaha lillahi ma ho ho su da subhanallah ko Alla dangani a ga kammunde a do kebe ga ɲiɲende. Tuwaanu nda ke ya ko, ho ho salli Alla da nan sujida dangani a ga kammunde a ga ɲiɲende. Xo an ga na daga Suratul Isra, xo Alla kallanke ga da ko non xay nuku ke non ŋa Suratul Isra, nanti yusabbihu lahu samawatu sab'a. Kampato ku ɲeri, i wa subhanallah ko ni Alla da. Wal ard. Ɲiɲampato ku ɲeri, wa subhanallah ko ni Alla da. Wa man fihin. A do hobe ga kampato ku ɲeri do ɲiɲampato ku ɲeri di. Wa in min shay. Ho ho sunta. Illa yusabbih bihamdih. A ga nta ga subhanallah ko ni ti Alla ti gandenŋa. Walakin la tafqahuna tasbihahum. Xa ga nta xa kun ɲanti subhanallah ko ne ke fahamuna. Naam. Ke ani men. An ke ɲanti subhanallah ko ne ke fahamuna. Alla ga na ti ho ho wa kammunde a ga ɲiɲenda subhanallah ko ni ke Alla da. An ga nta fahamuna nan na tanga na karni. Xa Alla da ken bangando da noxo yogo nanti xa xa kun ɲanti subhanallah ko ne ke fahamunu. Xa kun ɲanta fahamunu. Ken di na Alla subhanallah ko ni na sonondi. Alla da ken dambi katta tage honno mu mancu ko a go maxa yere kundu mu manga. Sabbaha lillahi ma, ma ken ammunya, ismul mawsul, ammunya. Idan, a yille a da duran cembendi katta honi, xo ga gira ko nanda moxo be. Yusabbihu lahu samawatu sab' wal ard wa man fihin. Tasbihu ŋa yere subhanallah ko na ga da kini katta kammu, a da kini katta ɲiɲe. A da ho ga kammun do ɲiɲendi. A illa logondini xadi na riti logo en xalle, en xanne ma xadi. A ti wa in min shay'in illa. Ken hasru ɲa. Wa in min shay'in illa. Hasru ɲa ni ke xadi na ko ho honta diya lew. Hasru be ga ni ammun kara ɲa ni xa, nanti ho ho dambe mu mancu kawmante ɲa ni de. An da daga nta ga Alla subhanallah ko ni ti tigande ŋa xa ko ku ɲante famun. Ken ɲa ni dingira ne ko no ko da Alla kalla ken ga da subhanallah ko ne ŋa da kini. Ho be ga ko gidu a do kampinto. A ti, "Wa sakharna ma'a Dawuda al-jibala yusabbihna wa tayr." Alla kallanken ti i ki Alla, i xayandi ka hini Nabillahi Dawud. A na i ho be ga ko gidu, i ga subhanallah ko ni ni. A do kampinto. I jani ken ɲa ni Alla kallanken ga ti sabbaha lillahi ma. Ho ho subhanallah ko ni Alla dangani na Alla senondi na labandi bakka kebe a daganta hawa kebe ga fi samawati kebe ga kampato ku ɲerdi. Wa ma fil ard, a do kebe ga ɲiɲampato ku ɲerdi. Wa huwa al aziz. Alla ni tunkaniyana, al hakimani kitana. Daru o digamu al izza. O ti al azizu ismun min asma'illah al husna. Toxo ni gelli Alla toxo sirunŋa. Yatadammanu sifata al izza. Awa darontaxu maxankutonŋa, awa ken londini dudi. Al hakim, kadhalika ismu min asma'illahi al husna. A xa na gelli toxo gelli Alla toxo sirunŋa. Yatadammanu kadhalika sifata al hikma. A xa xadi awa maxankutonŋa, awa ken londini du noxondi, ken ɲa ga ni hikma. Al Aziz, daro da ko nanda nanti tuwanon ta taxandini, a maxankuton taxandini hillo. Aya ga ni izzatul ghalaba, niye. Daro dangi ke ŋoda foy go kadi. Allahul ghalib, Alla ni niyana. A do sifatu izza, aya ga ni izzatul imtina. Foforanta ho ɲana Alla. Nanti nke nxa hayntan botu ganari, nke haytelle ke dabaray. A kabante ɲani ke ŋa ngalanta ɲanay. Al Hakim. Al Hakim, tuwano ɲogonu wa kono nanti al hikima hiya al qawlu sa'ib al muwafiq lil waqi. الحكمة هي القول الصائب. Digame be a ga kitandini. الموافق للواقع. A do reality nga gemme ga. A ga ɲam, a ga koni moxo ke be a do ken ɲa ngem. Ken ɲa sabare tuwano nga tini وهي وضع شيء في موضعه. الحكمة هي وضع شيء في موضعه. An na ho ŋara i lo raxe ɲimme exactly a dingira nga ni ke be. A na ɲa kundunŋa. Ken cabu dangani, وضع شيء في محله. Ken ɲa ni tuwanon ti, والحكيم, xo ga ra ko moxo be, والحكيم من أسماء الله الحسنى. A na gelli Alla toxo siruɲa. لذلك ken ɲa sabu dangani قيل yogonu ga ra ko i ti, الحكمة أو الحكيم، i ti الحكيم سيد الأسماء. الحكيم سيد الأسماء. Alla toxo no, toxo siru ko, i manken na ya. I da ke digame mana ŋa, a wure ni أن الأسماء الحسنى ترجع إليه. Alla toxo siru ku su ga di, i sagene katta Hakim, Hakim, Al-Hakim, i sagene katta ya. Boyna الله سبحانه وتعالى هو رحيم بحكمة. A ga na finne, Alla ni finna na ɲa ti hikima ɲa. وينتقم بحكمة. A ga na bin baganden dabari, Alla na bin baganden dabari na ti hikima ɲa. المعطي, a ya ni kirindaana. Tayibu, o daga ni kamma kunduwa. Digamen ŋa tuwanon naxa i ga toxono benu sabatindini Alla da. المعطي، المانع، هل ثابت أو لا، ليس بثابت؟ نعم. إذن o ma muradu heti nanti nan daga سرد أسماء الله الحسنى, nanti Alla toxono ko hay kuɲa gengene o gi kappa me tan misali kinne ɲan ke. المعطي, Alla kallanke ni kinindaana ɲa, بحكمة، يعطي بحكمة. A kininde ti hikma ɲa. المقدم بحكمة، المؤخر بحكمة. A na ho dangindi ho i na dange kane ti kite, ti hikima. A na ho tardandi na ho dugundi ti hikima. المحيي بحكمة، المميت بحكمة، وهكذا. الله هو الحكيم. Alla ni gemundindaana. هو الذي, Alla kallanken ti سبحانه وتعالى، هو الذي, Alla ni ho ŋa, أخرج الذين, a ga da yemmo bagandi, كفروا, ku benu ga kafiraxu, من أهل الكتاب, gelli alkitabi gankun ŋa, a ga da kun bagandi, a na do Bani Nadir xabila ɲa. Bani Nadir من اليهود. Alla ni tunkan ŋa, ke be أخرج الذين, a ga da yemmo bagandi, كفروا, ku benu ga kafiraxu, من أهل الكتاب, gelli alkitabi gankun ŋa, من ديارهم, ni bagandi gelli kanu, لأول الحشر, kahumandi hana ndangani, لأول الحشر، أي لأول الجمع, kahumandi hana nda. ما ظننتم، أي أنتم المسلمون. Alla kallanken ti, ما ظننتم, xa kun muslimo, xa ma hara simma du, أن يخرجوا, nanti wa bakka. وظنوا, Bani Nadir remmu, Alyahudiyanu, i kun ɲimmenu da simma, أنهم, nanti kun ŋa, مانعتهم حصونهم, nanti i xatanganu kuwani kabana. Xatanganu, ke ɲa ni, kebe a ɲa tunka ɲigo, a ɲa jamane lemmu, a ɲa debe remmu, i ga dingira be ragana na dabari, tange ne, a na hi ga na Alla hi kitta, i do xonno ga na wara me, i ga na i ken noxondi saxunten ga du i nanti kenke, i tangante ɲa ni yere. I na ti hisunun. I kun da semma i dan kun tange, n tange honu, i dan kun kampo, i tage yoku, kun ɲa ni kabana من الله, gelle Alla. Xa, فأتاهم الله, Alla kallanken pinulli kattiya, من حيث, tenga su, لم يحتسبوا, i ga ma hara simma du. وقذف في قلوبهم الرعب. Alla da kannen ɲa sedi sondomu. يخربون بيوتهم. I menu gi kompon lagana, i ga karna, i ga sanqini. بأيديهم, ti kittu. وأيدي المؤمنين, a do mu'mininun kittu. A ga kundu ɲa, فاعتبروا, xa taxasi. Xa taxasindi, xa ra kilu kita, xa ra haqile kita. يا أولي الأبصار, ya xaranto dunkonu, ya haqilanto dunkonu. An ga na yere Alla kallankinte, هو الذي أخرج الذين كفروا. Alla ni a ga da yemmun bagandi kubenu i ga kafira xo ga gira ko nanda moxo be na digame ke dohondi. I ga barakete i ga tinta bakka faren di sahibanun ga ri xanne maxa xoyi nan bogu. A ti a ken ŋa Alla kallanke an di bagandi, yemmun bagandi kubenu ga kafira من أهل الكتاب, gellal kitab ganko ŋa ya ga ni Bani Nadir ke be ga gira ko nanda. من ديارهم, ni bagandi kanun ŋa لأول الحشر, kawmandi hana. أول الحشر. Tuwano ɲogonu na ɲana أول الحشر ما حصل لهم في الدنيا. Kebe ga kiti, kebe ga gesu i dangani, kebe ga ɲeŋi a kundu duna di, من إجلائهم من ديارهم وإخراجهم من ديارهم. Ken ɲa ga ni i bogandinde ke ni girindi kanun ŋa. I ti ke ya ni أول الحشر. Ken bire hashir hillandi xo ken na القيامة. Yogonun xa, xo Cheikh Abdurrahman bin Nasir Saadi, ken ga koni tafsirini لأول الحشر, a ken na ɲa إجلائهم من ديارهم. Ni bogi kanu kuyi, ken ɲa ga ni Bani Nadir dinkonu kuyi. A ti ga girino ŋa ni, i daga taxu Xaybara. I soron po gabe, i daga taxu Xaybara. Hara ga na ɲi yogonu ga dangini nan daga Sama. Kubenu ga taxu Xaybara, a ga dalla ga di, a ga dalla biren kutten ŋa farilli Xaybarankon xa girindiya. A da Xaybaranko أجلاهم, a di xa girindi, من خيبر. Ken na ɲa الحشر الثاني, hillandi ke. Almuhim, o ga le be ko nande, rago tuwano ɲogon na hashru hana ɲana, duna xalle, hashru hillandi na alqiyaman xalle. Yogon ti hashru hana ni bogandi da ku kanu be o ga digamen ŋa kamma, hashru hillandi li ɲangi maxa Xaybara. Alla kallanke ɲanda ken dabari. Xa i ga ɲi moxo be, i tangante be ga ni, i moxo gemunte be ga ni, ما ظننتم, xa kun ma simma, xa kun muslima يخرج nanti wa bakka. Hakke i ga ɲi moxo ke be di, i tanganten di moxo gemunte be ga ni, xa ma simma i wa bakka. وظنوا, i kun ɲimmenu da simma, أنهم, nanti kun ŋa, مانعتهم حصونهم, ken tange be gi maxa do ken moxo gemiye be gi maxa i debe ke di, i kun ɲimmenu da simma nanti i da n kun tange honu, i da n kun xatanganu, kun ɲi i kabana من الله, gelle Alla. I ɲi da ken ɲa simma. I ɲi da ken ɲa simma, xa فأتاهم الله, Alla ri katiya. Yere, فأتاهم الله, tafsir gun ŋa hube takdir ni rawda ni فأتاهم أمر الله. Alla fe nulle katiya. Maxa raga yere aqida la gendo ay nante sunna gumun kay gara tawila ɲa da barla. Alla kallanke ga kiti kamma ti kebe ken ga ri katiya ken ɲa ni. Xa أتاهم الله, aw de nanti Alla jaate ɲa ɲa xana ngiri kamunni na li katiya. Maxa simma kundu. إذن فأتاهم الله, Alla fi nulli katiya. أي ما قضى عليهم, a ga kiti kamma ti kebe. A ri katiya من حيث tenŋa su, لم يحتسبوا. I ga ma simma ni xoso. نعم. من حيث لم يحتسبوا. I kun ɲi da simma nanti, أن الهارب أو محارب, gajallemma ŋa, قد يأتي ويدخل عليهم في بيوتهم وفي ديارهم. Me be gajallemma gilli do halle a na ri kanu ŋa فيتقاتلون. I na me gaja. لا. فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا. Alla ri katiya, a hi nulli katiya, dingira be ga ma hara simma. Ken ni ma, وقذف في قلوبهم الرعب. A da kannen ɲa sedi sondomun. Ya salam. Kanne, gajallen xore, جند عظيم. الرعب، الخوف، جند عظيم. Kurayugu xore. An ɲi me nan payinde sasa, انظر. الفيروس هذا. Ke coronavirus ke be ga, a ga wara ɲi ɲen kamma, a ga da seren cukkanundi. الخوف، الرعب، جند عظيم. Kurayugu xore yani. Alla kallanke ŋa, قذف في قلوبهم, a da ken ɲa sedi sondomen. An gajallemma, a ga kana ŋa bane ta, a nan punga ŋa kame sababu, a nan punga ŋa kame sembe, an paga da niya. Fanqallemma, a ga funga ŋa kame sembe, a ga rawan xorno moxo su di nan buru, a ga kana ŋa bane tanne an paga da niya. Idan, Alla kurayugu ŋa i gabe ɲani. A da ken ɲa sedi sondomo. Ke kundu, wal khawf war ru'b. Kanne kundu, jundun min junudillahi li rasulihi sallallahu alaihi wasallam. A na gelli kura yugo ay, gajalle mani gelli Alla gajalle mo ŋa yi faren dangana Alla fare sallallahu alaihi wasallam. Faren da ken koy hadisen di, hadise be a ga ra ko a noxon di a ga gella ga ti, wa nusirtu bir ru'bi masirata shahrin. I di ke Muhammadu, i di de mati mani kanne. Gara kannen ce dan konnen condo men di bane tan di ken birandani. Ken ɲa na Alla kallanken ga ti Alla ri kattiya, a finu li kattiya, waxati ke i ti dingira su i ga ma ɲi i ga ra kebe simma, i ga ma simma lew. Wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b. A da kannen ŋa da ken ɲa sedi sondomen di. I wakkile i ti Muhammad da i ti, naam, i ti yo bon kay keta o wa bakka. O dunŋe o wa bakka. Ken ga na ga hadani, i da sartunu ɲa kini me na waxatunun kini me, ke happun da kina ga xanan pare xanan bogu. Xa ken ga ma ɲaŋi keta, a ga kiɲe ke ɲaŋale hala. Faren de sahibanun paga da Alla kallanken da kannen cedi kun condomun di kanun teɲen keta xalle. I dunŋe, i ti yes, o dunŋe keta, o wa bakka. Faren ta ay waxa bogu. Xa bi shart, xa ga na yi bakka, xa do fofo nta bakka ganta, a ɲogomo nga da hube wutu. Ɲogomo nga katu hube tingana, xa do ken ɲa n dagana. A ganta asilah, kafanu gajampo na ganta kun. Kutte keke, xa ɲogomo nga katu hoho wutu, xa dan daga. Ken bire keta, yukhribuna buyutahum, i kompon karna. Ke kompo karande, digamu, digan koni moxo no fillo a tuwanu maxa. Yegonu na ɲa, yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minin. I wi kompon ŋa, i wi karna ti kittu, mu'minunun xa kittu ŋi karna. I ti kun ŋa yukhribuna buyutahum min dakhili. I kun ŋi kompo ku karna ti noxo. Xa kompo ku karande ti noxo ŋa kun tuwanu muradun ni ma. I na kompo ku hayini ya bagasi su ga linŋi dangani. Hasidaxu dangani i na kun toxono muminu ku gi wuttu, i ma giri ga ku ɲa wutti ga a sarsene ɲogomon kam. I ga ku ɲa wutti ga ɲogomon tingandini. Yo xa muminun kun ŋa, kun ŋa ti halle, kun ŋa karna. Yogonun xa ti, no, a wure ti nanti hubenu sirengani, i ni wuti do kun nan daga ken banani kompo karande ke, ken pede. Hube yimme i sirungani yaxe nga i kun garanti danŋe ni bonondina ni kara. Pour muminu kun maxa i wutu. I jani ken di, o na do xaribu kebe ga yere, xaribu ke ni hinu hilla i ga hosiru kutu moxo be di ga daga na i da ken ɲa ko karande. Yogonun xa da wutu xaribu ke ni kiya, a ne kebe mi garanta wutu mala hina toxono. Ken ŋa ɲaana seren di ke, seren ŋa ni waxati yo ga na tu i ke kume kebe, pour seren na kitana bonondini me. Kumana no hilli suwayre. Ken ɲa na Alla kallanken ga ti yukhribuna buyutahum. I wi kompon ŋa, i wi karna bi aydihim ti kitte wa aydil mu'minin. A do mu'minunun kitte. Allahu akbar. Ken ɲa ni hadamarenme. I kun paga ɲere, i saxuron taxu ti mani, i tagay dinkanu kudo, xatanganu kudo, lora ko kebe nu ga ɲi maxa. Ko seren ŋa, i kabante ɲa ni no ŋa ni honan katu kiɲe ni ya kun noxondi i nan gaja. A xo i kisi. I kun da ken ɲa simma. Xa Alla ra kuton ŋa na ri. Alla ra kuton ŋa na ri, a nta fo toxono. Ken ɲa ni ko Imamu Shafi'i, Muhammad ibn Idris Shafi'i, rahimahullahu ta'ala, a ga konno fi diwani, i diwanin di, a ra sugu ko no ŋa ni, digamu ko no ŋa ni, mimma yahuq an tuktabu bima'i min dhahabi. A ga xana i na kunca hati kanŋen jinŋa. A wa gelli a ti, wa ardullahi wasi'atun walakin idha nazala alqada daqa alfada. Wa ardullahi wasi'a. Alla ɲiɲe ke xoore ɲa na yuruwante ɲa ni. Walakin idha nazala qada'ullahi wa qadarihi, wa qadaruhu. Alla a ra kutondo a golle, ken ŋa na yanqa katta komen ŋa. Daqa alfada. Ho ga ni ho yuruwante ŋa da, ken ŋa lixini a kota. I jani ken ɲa nda ku kita. Ken ɲa sabu da Alla kallanken ti fa'tabiru, xa kun nan taxasindi ya ulul absar, ya haqilanto dun kono. Qawluhu ta'ala, Alla kallanken cefe ŋa tun kawrginta Alla ti, wa lawla an kataballahu alayhimul jalaa. Alla kallanken ga liganta xa wajabindi. Lawla an kataba, ko daro ga alkitabatu sahanden ko moxo be. Lawla an kataballahu alayhimul jalaa. Aya ga ne, lawla an kataba wa qaddara wa qada alayhimul jalaa. Alla ga nta xa ra kuti kamma. Na safa i kamma nanti ni girindiniya, i debu kui, Bani Nadirinko, nanti annabi di sahibanu ɲallini ni girindini no ŋaniya. A ga maxa ke ɲa ɲara kutonŋa i kamma, hotana ɲi ɲa ɲara kutonŋa i kamma, ken ni mani لعذبهم, gampa ɲi yanga xatana في الدنيا بالقتل والسبي. Xa i maxi kun kari. أهون ما حصل له هو الجلاء. Hu be ga ni honpo ne ŋa, ke be ga gesi dangani, ke ɲa ni الجلاء. Ke ɲa ga ni والإخراج, ni bogandi kanu kui. Ke ɲa أهون شيء. Xa ولولا أن كتب الله هذا, Alla ga maxa na ke sahi kamma, لعذبهم في الدنيا. Gampa a ɲi i yanga xatana duna ke di. Ke ɲa ga ɲaana ti karinde, a do i ni mana guraxu. Xa a ra ke ya sahi kamma, na ra kuti kamma, i ni bogandi kanu kudi. Xa ke su kamma, i di bogandi kanu kudi sasa. Ma hara ga liga ma, i ga maxa bogi kanu kudi, a ga na sahi kamma, i ni kariya, i ni mana guraxu. ولهم في الآخرة, Alla ta wi dangani laxara ke ŋa عذاب النار, i be ɲanga xatangi dangani laxara. ذلك, ken ga ni kebe. ذلك, ay, ken ɲa ga ni كون النار، كون عذاب النار, i be ɲanga xatanna ɲangi dangani alxiyama ŋa, a do ken ɲa ga ni aljala girindinde kebe kundi ga di bogandi kanu ŋa, Alla kallankante بأنهم شاقوا الله، أي عادوه وحاربوه وعصوه. I da Alla kuta, i da gaja, i da xoni. شاقوا الله, i da Alla soxi na xoni na gaja, ورسوله, a do Alla fare, i da ken ɲa xoni na gaja. ومن يشاق الله, sere xa be an ga na Alla soxi, an ga na Alla xoni, an ga na Alla gaja, فإن الله شديد العقاب, Alla a yangan xatanŋa a xote ɲani. Alla yangan xatan xote ɲani. Ken bire na dangi ken ŋa قوله تعالى, Alla kallanken cefen ŋa, Alla tun kawurginta, Alla ti ما قطعتم, xa ga da kebe kutu, من لينة, gelli tamare, أو تركتموها, ma xa ga da toxo, قائمة, a siginten ga ni, على أصولها, i lasilinun kamma, فبإذن الله, a ɲa ti Alla duŋen ɲa, وأمره, فبإذن الله, a ɲa ti Alla duŋen do a yamariyen ɲa. Ken xa bane he de, وليخزي الفاسقين. Ay, وليذل الفاسقين. A do na fasiqinu ŋa na kun xa roxo. A ɲa ti ken ɲa. Ke kundu, i ti Alla faren ŋa صلى الله عليه وسلم, a di sahibanun ga kiɲe Bani Nadirin kon ŋa. Faren ti sahibanun ŋa i na ndangani na tamaru ku kutu. I na tamarun coppi, i di soppi. I wi yogonu bini. Alyahudiyanu ŋa i ti wa criticiser ni ti ken. I ti, ma Muhammadu an ɲa hito ŋa nga kabandindini من الفساد في الأرض. Ma yanta kabandi nan di bonondinde nan maxa ɲa ɲiɲendi. O maxa ɲa bonondindana. Bonondinde xa wa dangini ke dan ken dan sahibanun nalle xa go tamaru ɲa soppini xa gi bini. Waxati ni gono Alla ko masiru. An na ɲi ne kubenu ganti kille ke kamma i na killun murunu kunde gi kirti sahi. Ma xa da ɲi xa ma ti kundu, xa xa ga ti kundu sasa. Ma xa ma ɲi xa ga ti kundu, xa xa ga da ke dabari. Na ke ɲa ɲa. Idan, i ti ken ga ɲa ta Alla ko sa, a ko sora ke di nanti, ما قطعتم, xa ga da kebe kutu. من لينة, gelli tamare. أو تركتموها, ma xa ga da kebe toxo, قائمة على أصولها. Ma xa ga da kebe toxo a ga sikki xare ŋa i lasilin kamma xa ga ma soppi. فبإذن الله. Ay su ɲa ti Alla duŋe ɲa da a yamariye. Ena. Idan, ken moxo wa ni, ken xa bane de, وليخزي الفاسقين, a do fasiqinu kun ni roxo. I na famu nanti ألا قدرة لهم ولا عزة ولا امتناع. Nanti i na famu nanti niye do sembe do hoho su di dangani. فلم يستطيعوا, i ma kata dangani أن يمنعوكم وأن يمتنعوا. I ma kata da i nan kabe, i na xa kun kaba من قطع اللينة وإحراقه. Xa ni tamaru ku bui, xa ni tamaru ku soppi, i ma kute, i kori ken ŋa, i kori na xa kaba ken ŋa. Ken ɲa na Alla ga ti, وليخزي الفاسقين, a do na fasiqinun ni roxo, ken loxonde ɲa i da. كلمة اللينة، Aya ken, ما قطعتم من لينة. Digamen ŋa tuwano maxa de no ŋa, xa ho be ga no ho jitante ŋa bo, tere kille ke je ɲa non ta sikkayi, ken da sir nan tan ni su digamu liti bane. Yogoni ti جميع أنواع النخيل. جميع أنواع النخيل. Tamaru ku su nonen cu a toxon ni lina. Yogonon xa tini xa nanti lina, lina ni النخل كله غير أجوى. I ti tamaren cu a ni xa ga ma ɲa ajwa. Ko a ga ma ɲa ajwatu nakhli, a ga ma ɲa ken ɲa. Kuttu kuwa. I jani, kun digan ci hanu, kun menu a konini no, xa ga kebe dohondi nan da ken ɲa no ga ti tere kille ke jenni. Kebe kawmanten ga no ŋa ni tafsir gumun po gabe ga da jitandi. Ken ni lina ga ni kebe yi, awa جميع أنواع النخل. Tamare mu man cu a ni lew. Bane nta bakka bane di. Ken bire Alla kallanken di subhanahu wa ta'ala, وما أفاء الله. Alla ga da kebe sagandi. وما أفاء الله, Alla ga da kebe sagandi على رسوله, faren kamma na girindi Bani Nadir al Yahudiyanun ŋa, gelli na buru kudo, kube no ga di toxi kanun da do kanu kudo biranu kusu. Alla ga da ken be ragi yakundu na sagandi على رسوله, faren kamma. منهم, nangiri gelli Bani Nadirun ko kuy. Alla kallanken ti, faren di sahabanu dangani misilimaku. Alla ga da kebe raga Bani Nadirin ko ŋa, gelli biranuku, a di kanuku, do naburuku, على رسوله, na wari awa a sagandi faren kamma, منهم gelliya, فما أوجفتم عليه. Xa ma jondindi a kamma. Xa ma futundi a kamma. من خيل sinu. من خيل, ken ni ismu jam'i ɲa. I ga na ti khaylu, ken piti nanti si bane de, sinu. Xa do sima wuru ken kamma, nan jontalli karaba, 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 xo gajaŋe ke waxatin ŋa. Nanti xa garindi xa do sinun nan wuru i kamma ti gajaŋe بالقتل والمقاتلة, a do me gajalle maxu. A ti ken ma ɲa. ولا ركاب, a ma sage katta xa i ti xa do awa ɲogomo jontallo i kamma. Awreni, فما أوجفتم عليه من خيل وما أوجفتم عليه من ركاب. Xa ma jontaxu a kamma ti sinuwa, xa ma jontalli i kamma ti ɲogomoy. ولكن الله, xa ga nta Alla kallanken ŋa, يسلط رسله, Alla ni i farun ŋa ni maxa fakka, a ni selletindi, a ni sembendi, على من, yemmen kamma, يشاء, kebe ga linŋa dangani. والله, Alla kallanken ŋa, على كل شيء, Alla ni fofo kamma, قدير, ni a na ɲaana Alla kallanken ŋa fofo su kamma. قوله تعالى, Alla kallanken cefen ŋa, Alla tun kawriginte, Alla ti, ما أفاء الله. Alla ga da kebe sagandi, sagandinde ke ni na wutu kubanu maxa na sagandi katta kuyi. Tuwanu nga be konno kuyi, awrene na a sagandi na wutu baka Bani Nadirin ko maxa, i ga ɲi kumbenu maxa, i ma istahaqqi. I ma istahaqqi, Alla di ya warjaxa ya da kiniya. Xa a da muri maxa ɲaŋi da Alla ko moy bo, hadamarenmen cu tege ken ɲa xanne maxa, bali tege hon cu tege ken ɲa xanne maxa. Idan, nanda no ŋa i kunga ma ken dabari keta, Alla ne ma kebe ga ɲi maxa ken bire keta, maxa ken istahaqqi. Tafsir gumu ɲa gonna kono ko nanti ma istahaqqi. A da ragi ya na kini faren di sahibanun benu ga da istahaqqi. Ken bire Alla kallanken ti yere, ما أفاء الله. Alla ga da kebe sagandi على رسوله faren kamma. من أهل القرى, galli debu dunkonu. I ti ken bire keta ken taxa do Bani Nadiri bane de. Mais an taxa kite ken taxa ken pina Alla faren xa bane, صلى الله عليه وسلم. Bani Nadirin ko ŋa no ŋa ni do Alla fare. A do Alla faren ga dangi. Sere su ga na misilimon xirsaxundi kanan kaxu. I ga do Alla xo notana su ga na ɲa xo ke kite ga ɲa moxo be kundu. Alla ga ri na kono da moxo be i ta ɲaana kundu ɲa. Ken ɲa ga ni, ما أفاء الله, Alla ma sagandinde على رسوله fare ke kamma من أهل القرى, a ga da kebe raga baka gelli debu dunkonu, a na sagandi fare ke kamma, ken kundu, Bal o da ni a hasari nafiyu ɲa yi, ken pe o na hasari ismul mawsul ŋa. ما أفاء الله, Alla ga ra ke be sagandi, على رسوله, faren kamma, من أهل القرى, nan giri gelli debi dunkonun ŋa. Ken di xo ga gira konna moxo be. Alla ga ra ke be sagandi faren kamma, nan giri gelli debi dunkonun ŋa. Nan giri Alla faren da keta na ɲa misilmon xirse ga na noxu su, Alla ga na ho sagandi na girindi kafirun na sagandi kata misilmo ku xirse ŋa di jama. Alla kallanken ti, فلله, a taxandi moxo ken na Alla da, وللرسول, a na Alla di faren ɲa dangani. Ken ni bane. ولذي القربى, a do faren maren tinto. Ken ni hilla. واليتامى, a do alyatimun nukuni sikko. والمساكين, a do miskinu kuni naxato. وابن السبيل, a do killa lemme. Alla da ke taxandindi moxo, a ti da ke taxandi do mani sababu da? A ti kay, ku sabu dangani, لا يكون دولة. Nabure ke a maxa daga ɲa دولة, a maxa daga ɲa duranpo. دولة, a maxa daga ɲa ga yori yori ni, a ga xempene xempe ho. بين الأغنياء, bannanun bane a naxa. Fuqarun ga nta xa ho kitta di. Amma ga ɲa ke ta a ga xempene, a ga taqo, a ga yorindini, بين الأغنياء, bannanun durun bane a naxa, منكم, bakka gella xay. وما آتاكم الرسول, annabi ga da ke be kini xa yi, فخذوه, xa da raga, وما نهاكم عنه, a ga da xa kaba ke be, فانتهوا, xa nan pate bakkay. واتقوا الله, xa nan kanu Alla kallanken ŋa, إن الله شديد العقاب, Alla a yangan xatan xote ɲa. Yere, tuwanu ŋa fiqhun babu. Misilimo gajaŋe ŋa na ɲa, gajaŋe be ali hala ŋa na ɲa, xo ga gira konno moxo be kundu. O maxa ti gajaŋe ke ta. Xo misilimon do xonnon naxa ŋa. Misilimon ŋa na da katta xonnon ŋa, i ga na naburu ragiyana بدون قتال, gajaŋe ga hiti. Xo ke be ga gesu kundu Bani Nadirin kondo Alla faren me naxa. I ga naburu ku be no ragana Alla kallanke. Mbaga do xibari ke ɲa, ما أفاء الله, tuwanu na ke ɲa xille fay'u. I ti ni ken da fay'u. Ke ɲa ga ni, أن يحصل المسلمون على مال من الكفار بدون قتال. Misilimon nan gesu naburun kamma. A na naburu ku ga ni kafirun naburun ɲa, a na gajaŋe su ma ɲa. هذا فيء. Ke yani fay'un ŋa. Ken ga na kite, i na taxandini a خمسة أخماس. خمسة أخماس. I na sada na sado karagiya. Alla kallanke para ke ɲa moxon kono dayre. Nabure su ga na kite, misilimon ga ra kita xonnon ŋa, a na gajaŋe ma ɲa. Ken taxandini sado karagi. فلله وللرسول. Awa Alla di faren da. Ke yani sada bane. Alla di fare, فيصرف, faren na ke lono, في مصالح المسلمين العامة. A na ke lono misilimon maslaha ɲa di général, amma. Fillandi ولذي القربى. Marentinto. Awre gani ذوي قرابات، ذوي قرابات الرسول. Faren marentinto. A kinini kuɲa. Faren marentinto, i na ti Bani Hashim. Tafsir gumun na ti Bani Hashim, Banu Hashim wa Banu Abdul Muttalibi. I ta kinini kuwa. Détail gabe nta rono ku maxa kudi. Bo Bani Abdul Muttalibi, kam moxo ga ni kun ga rono, na Banu Abdu Mannafi, na kun toxo i ma ro i da sababu nun kono, kuna kun sababu nun konnen toxono. Xa i ti ku benu ga ni faren marentintun ŋa, fay'u ŋa kininiya, Banu Hashim wa Bani Abdul Muttalibi. I ti, a kininina, i yigo, i yaxare, i su an bano na de. يسوى بين ذكورهم وإناثهم. وإناثهم. I yaxarun di yugun me naxa, i ɲoron, i ni su ɲorondiniya. Sababu tana nta no. Sababu ke ni tanni, ke ɲa ga ni marentintaxu ke. Xa Hanafi gan ko Hanafiya, mazhabul Hanafi, i kunte faren maren muku. A nan kiniya, sharti ke nta timmina ti maren maxu ke bane, bali mina maxan kutu ti fuqaraxun xa, ni fuqarun ŋa na ya. Xoyi kun maxa, faren maren tinto a ga ni Banu Hashim, a do Banu Abdul Muttalibi, a ga na ni fuqaru ga yesu, Hanafi gankon kun maxa la honta kininiya. Xa jumhurul ulama, tuwaanun po gabe ŋa nanti, لا يشترط الفقر، إنما القرابة كافية. Jumhurul ulama nunti, an ta shartini nanti mi ga ɲa fuqaraxun ŋa. القرابة فقط. I ga ɲa maren tinto ŋa bane kafiya ken ŋa se. Ken bire, فيؤتونهم أو فيؤتونهم, i kinindiniya الفيء, i kinindiniya. Fay'un. Ken bire taxandi sikkandi, واليتامى, alyatimun no. اليتيم هو من مات أبوه وهو دون البلوغ. I ga na ti seren da alyatim, ke be haba ga fati a na وهو دون البلوغ. هذا هو اليتيم. Xa fabe ŋa na fati na ga na ɲa ken ŋa فوق البلوغ، قد بلغ. A ken ŋa balaya ken bire a ɲa mukallafin ŋa, i nta xilli alyatim. Ken bire hona kini kun xa yi. والمساكين, a do miskinu. وابن السبيل, a do killallemmu. Killallemmu ni musafar ganken ɲa. Ke musafar ganke be killen ŋa a ga kuta a do sababu nun cu. Ken bire ke ya ni a ho deppe ŋa yere. Ke do alganima laga laqqe nta bana. Waxati ke wa lixino moxo na ken toxono ŋa ni. Ganima ntaxandi moxo a do ken nta bana. Ganima i ga na taxandi taxandu karagi. Taxandi karagandi ke, ken ɲa n kinini ku groupe nu, ku soro karagi be ga koni yere. Taxandu ku naxati be ga toxo jihadun Qur'an ku benu ga gaja. Pour que ken ɲa ti gajaŋe ɲa. بالسيف, ken bire ken na taxandu ku naxa. Taxandu ku naxati be ga toxo. Ken bire, kutte be ga toxo Alla kallanken ti, وما آتاكم الرسول. Alla faren ga da ke be kini axa yi. وما آتاكم الرسول. Faren ga da ke be kini axa yi. A wo ni mani, من الفيء. Gelli nabure ke be ga taxandi yere kundu, lasilin ni ke ay do aya ke. Laga loxo nabure. Faren ga da ke be kini axa yi, فخذوه, xa da ke laga. وما نهاكم عنه, a ga da xa kaba bakka ke be, فانتهوا, xa kabe bakka. Xa tuwanun ti aya ke kundu شاملة لأصول الدين وفروعه. لأصول الشريعة. Silamaxu ke a lasilino a da a ginguncu ke aya rono. ما آتاكم الرسول. Am ɲan, ke ɲa nanga muku kawanda nan do dalili kinna nanga no kusu i ga na i dalen ke ana kusa ما آتاكم الرسول وما آتاكم الرسول. Faren ga da ke be kini axa yi. A ga de do laga laqqe ɲa yi. Xa ho tana surana ken da من العبادة. Galla lambatte. Waxati ke li ɲa sabu da ŋa nan tarni wa sikke kinnoyi. Aya ke ga sikke be murunu o ku taliballen tuwaxu ninne ke noxondi, an ta kinnoyi. Xa wo ga xen penanda ti happuyi ke be, ken ɲa ni sere ra nta sunnan do Qur'an, Alla nti bogono bakka me. I wa konno salafunu ku kiyendi, imra'a yaxare go ani ga ti na dangani Ummu Yaqub, قارئة للقرآن. Ummu Yaqub, Qur'anan xaranŋana xoore ya ni. I ti kota da Abdullah ibn Mas'ud, رضي الله تعالى عنه. A da Abdullah ibn Mas'ud muga ga tini, لعن الله الواشمة والمستوشمة والفالجة والمتفالجة. الحديث. Ken padese. A ti لعن الله, Alla kallanken di tan i langa في القرآن. Qur'ana di. Ummu Yaqub, a ken kusa ille halla da simma nanti Qur'ana xo xottu xullen de kunda. A daga da wutu gelli Qur'ana gelli kappa de ma kappa da xara. A ma wari. I ta ri katta ti يا أبا عبدالرحمن. A ti Abdurrahmani haba. An ken da ko nanti Alla kallanken ŋa لعن الواشمة والمستوشمة وكذا في القرآن. I ke وقد قرأت القرآن. I da Qur'ana xara من دف إلى دف. I da xara gelli karabani ŋa wure ni tan gelli kappa de ma kappa de i da xara xa i ma wari. I ti Abdullah ibn Mas'ud da mina dilla. A ti gella ga na ɲi إن كنت قرأت. An ga na ɲi an ga da Qur'ana xara su. فقد رأيت. An da wari. An ga da Qur'ana xara su, an da wari. A ti da Qur'ana xara, i ma wari. I ti Abdullah ibn Mas'ud ta dangani. أما قرأت، amma xara قول الله تعالى، Alla kallanken cefe ŋa, وما آتاكم الرسول فخذوه. Faren ga da ke be kini axa yi xa da daga. وما نهاكم عنه فانتهوا. A ga da xa kaba bak, a ti نعم. Mana ti bala, yabon ke, n da ken xara. Nan da nan Abdullah ibn Mas'ud a da hadisan si a xa laga. حدثني فلان، حدثني فلان، قال فلان، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، faren ti, لعن الله الواشمة والمستوشمة والفالجة والمتفالجة إلى آخر الحديث، المتغيرات خلق الله. Ku benu ga Alla tage ŋa ga yillandi. A da famu ken bire nanti jaxa hadise ŋa do Qur'ana, i nta boxene bakka me. Ke ma wutu kundu, a wa sikke muru no, i xo gara ko moxo be, a na ga hiti ke. A ga n xawa na aqide bogu sere, i be ga tini Qur'ana an ŋa do hadise n bakka me, an ɲa ma tu. Yagano an ga na ta an ŋa huja ŋutti kamma ti sunnan karata. An ni mugu yo, i ne nu lingen ni mene i ga na giri tan ni hadise yani, hadise yani. Xa o nda katta Qur'an. A ya ma tu. Ken ga i nta boxene bakka me. وفي هذا القدر كفاية. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. O wa axinu ŋa o yi simmandini harsa misiden xibare. Misiden xibare, axi, brothers and sisters, please. Corona duroxoto miside harsa a woddu kono kilun toxo. An ga da fofo nafaxa ke miside di. Waxati ke an daga, o ga nta xa sikka kamma xa na me simmandi yani. An ga da hoho bagandi sadaxa ɲa xanne maxa ti miside ma ken di me xawara an na tu nanti perdin tandati. An ga da bagandi gelli kamiya gani, an ga da kebe bagandi, a ga da happu kebe toxono maxa raga naxasi de. A haga tallan jidiya. I jani ken di xorono kilun toxo, o na yille katta yogo xirsunga kono da moxo be. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.